Mejuah-juah man bandu kerina Mamre, amin i japa pe kam kerina ringan, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu ras seisi jabundu. Sope denga sidengkehken kerna bahan renungen i bas PA Mamre GBKP bas paksa minggu enda, mari dage sipersada totonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i ja bas wari sendah enda Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhen kerina kami anak-anakndu, secara khusus man Mamre, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenna ras seisi jabuna. Kata Dibata kentisik nari ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masusa, gelah katandu enda pe erguna ku bas kegeluhen kerina kami anak-anakndu si nggit megikenca, ras reh ngasupna pe guna ndalanken katandu enda. Ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungen i bas PA Mamre, Ester 2 ayat 5 seh 11, bagenda me kerna kata Dibata. I kuta Susan lit sekalak kalak Jahudi, Mordekai gelarna. Gelar bapana Jair, i bas suku Benyamin nari, janah nini-ninina e me Kis ras Simei. Asum Nebukadnesar raja Babil maba Jojakin raja Judah ku pembuangen i Jerusalem nari, rikut ras tabanan-tabanan si deban, Mordekai pe ikut i je. Turang Mordekai si muyak bapa lit sekalak, Ester gelarna. Gelar Heberna e me Hadasa. Ia sekalak si nguda-nguda si mejile rupana, janah potongenna pe sikap. Tupung mate orang tuana, ibuat Mordekai ia jadi anak angkatna, jenari ipebelin-belinna bagi anakna kel. Kenca perentah raja imomoken, nterem si nguda-nguda ibaba ku Susan, janah Ester pe ikut i je. Ia pe ibaba ku istana raja, jenari iendesken man Hagai si ertugas ngawasi rumah gundik raja. Ngena ate Hagai ngenen Ester, janah mehuli kal ia man bana. Erkiteken si e pedas-pedas ipekena Hagai minak si mejile guna pekena-kena daging Ester, ras ngaturken pangan si mehulina man bana. Iberekenna ingan si mehulina i bas istana, janah isuruhna pitu kalak si nguda-nguda pilihen i bas istana jadi suruh-suruhen Ester guna pekena-kenasa. Kidekah si e sue ras ajar Mordekai, la lit man ise pe ituriken Ester maka ia kalak Jahudi. Tep-tep wari Mordekai gawa-gawa i bas kesain rumah gundik e, guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Si bage me kerna bahan renungen enda. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kita tentuna enggo nge siangka bahwa anak e me kap pemere Tuhan Dibata, si enggo ipelimeken Tuhan Dibata ku tengah-tengah jabu. Tuhu memang, i bas kehadiren anak i tengah-tengah jabu pasti maba keriahen tersendiri man kita selaku orang tuana. Ape ka enggo ndekah itimai anak ku tengah-tengah jabu. E maka, selaku orang tua, kai nge kira-kira tugas ras tanggung jawabta nandangi anak-anak si enggo lit e? Tentuna, mari sipekena-kena, siperdiateken kerna kebutuhenna memang tuhu labo terjeng secara jasmaniah saja, tapi pe secara rohanina, kerna kebutuhen pertendinna. Tentuna lit i je keseimbangen jasmani ras rohani guna kegeluhen masa depan anak-anakta. Gelah arah pertumbuhen ras perkembangenna, anak-anak enda tentuna jadi anak-anak Tuhan si malang man Tuhan Dibata. La ia meganjang rukur, tapi tetap itehna kerna ise ia, kerna kuga latar belakang kegeluhenna. Ertina, labo kerina kai pe si ipindo anak-anak enda mis ibereken. Tuhu memang, tek pe aku maka kam kerinana Mamre si tuhu-tuhu kal arah kebutuhen bas tengah-tengah jabu tetap nge tercukupi. Bayak kam kerinana i bas jabundu, tapi marilah siajari anak-anakta gelah nggeluh ia tetap meteruk ukur. La ia menganggarkan kinibayaken orang tuana. Mari siajari anak-anak e gelah ia reh ngasupna nggeluh mesera, terutama mentalna. Penting nge enda ididik alu mehuli. Penting kal enda gelah ibentuk mental si megegeh i bas Tuhan, mental si tahan banting, mental si ngasup ngalaken kerina keadaan, baik susah ntah pe senang, reh ngasupna kepeken ia ngataken bujur man Tuhan Dibata. E maka arah bahan renungenta enda, kita ibabai uga perhatian Mordekai man anak angkatna si Ester. Mordekai e me kalak Jahudi, gelar bapana Jair. Ia i bas suku Benyamin nari. Nini-ninina e me Kis ras Simei. Turang Mordekai sembuyak bapa lit kepe sekalak nari, Ester me gelarna. Janah adi sieteh kita ras-ras bahwa Ester ia me sekalak si nguda-nguda si mejile rupana. Potengenna pe sikap, orang tuana enggo mate. Ia ipebelin-belin Mordekai bagi anakna kal. Bage pe i istana, Ester kepeken iperdiateken si Hagai. Hagai enda e me kap suruh-suruhen raja, guna njaga kerina singuda-singuda si i bas istana raja. Ngena ate Hagai man Ester, e maka ibahanna mehuli kal man Ester. Isikapkenna minak si mejile guna pekena-kena daging Ester, ras ngaturken pangan si mehulina man si Ester. Labo terjeng je saja ia, tapi iberekenna pe ingan si mehulina man Ester i bas istana raja. Isuruhna pe pitu kalak si nguda-nguda, pilihen i bas istana jadi suruh-suruhen Ester guna pekena-kena si Ester. Luar biasa enda ya, perhatian Hagai man si Ester, iberekenna kepeken si mehulina. E maka tep-tep wari Mordekai pe ia memperdiateken Ester, alu ia gawah-gawah i bas kesain rumah gunding e, guna meteh uga kecibal Ester, janah kai si nandangi jadi man bana. Enda luar biasa pe dukungan Mordekai man si Ester. Seh ku dungena memang Ester me si terpilih jadi kemberahen Raja Asweros. Tema i bas PA Mamre, mereken si mehulina man anak, si tujunna gelah Mamre si pemena, ngidah perbahanen Mordekai ras Hagai i bas pekena-kena Ester. Si peduaken, nehken kesetianna i bas jabu alu pekena-kena anak, guna ndatken masa depanna. E maka marilah Mamre tetap sibahan tekad si mehuli bagi Mordekai ras Hagai guna pekena-kena Ester, bagi ka pe lah Mamre lit waktu si mehuli guna pekena-kena anak-anak si enggo ipelimaken Tuhan Dibata. Tentuna memang berbeda ya, guna mendidik anak-anak baik si dilaki bagi ka pe si diberu. Tapi marilah tetap lit kerjasama si mehuli man nande i tengah-tengah jabu guna mendidik anak-anak segelah tuhu-tuhu. Bapa ras nande tentuna ya sebagai orang tua menumbuhken kasih dalam diri anak-anak, yaitu kasih Tuhan Yesus Kristus. E maka tentuna pe, guna mendidik anak-anak enda, marilah sibiasakan gelah anak-anak enda pe bersikap rendah hati dan jujur. Ini sangat penting sekali ya, supaya masa depan anak-anak kita ini bisa berhasil dengan baik. Dan selanjutnya, marilah situmbuhken sikap guna ngergai kalak si deban. Ertina, sehebat-hebat kai pe pendahin usahanta selaku kita orang tua, adina kita la mampu guna ngergai kalak si deban, tentuna enda la ka erguna. Bagi ka pe marilah situmbuhken rasa tanggung jawab man anak-anakta, enda kepeken membiasaken kegeluhenna gelah banci mandiri ya, bertanggung jawab. Bagi ka pe marilah guna kita pe mendidik anak-anakta enda bersikap ia sopan. Seperti kata-kata lit mengataken, "Anda sopan, kami pun segan." Kemudian marilah kita pe mengenalken man anak-anakta kerna konsekuensi dari perbuatan yang dilakukan. Ertina hukum tabur tuai itu pasti lit ya. Ertina adi sitanam nilai-nilai yang baik, pasti kita tuai nilai-nilai yang baik juga. Tapi sebaliknya, kalau kita tanam nilai-nilai yang tidak baik, pasti kita akan tuai juga nilai-nilai yang tidak baik. Tentunya hidup ini adalah pilihan. Kita marilah mengajarkan kepada anak-anak kita dengan tidak bosan-bosan tentang kehidupan ini, bahwa segala sesuatunya pasti Tuhan pimpin. E maka marilah erlumba-lumba guna mereken si mehulina man anak-anakta. Terlebih khusus, marilah kita jadiken anak-anakta enda sebagai teman, sebagai sahabat ya, gelah alu bage lit keakraben Mamre ras anak-anak. Ertina mengarahkan, membimbing anak-anak guna menjadi anak-anak Tuhan yang lebih baik lagi. Sehingga memang ada waktu kesempatan ngerana-ngerana man anak-anak, berbicara dari hati ke hati, heart to heart, enda pe menggambarkan betapa kita peduli begitu ya, nandangi anak-anak kita. Sehingga anak-anak kita ini mereka tidak merasa takut gitu ya, menceritakan apapun yang menjadi persoalan-persoalan di dalam kehidupannya begitu ya, karena mereka mempercayai orang tuanya itu bisa menghargai, bisa mengerti karena kehidupan pribadi dari anak-anak kita ini. Tuhan kiranya memberkati kita semuanya. Mari kita bersatu di dalam doa. Bujur Tuhan, arah kebenaran kataNdu, si enggo masu-masu kegeluhen kerina kami anak-anakNdu secara khusus man Mamre ras seisi jabuna. Bahanlah kegeluhenna pe tetap sehat-sehat ras mejuah-juah, pasu-pasu Tuhan bas kerina pendahin usahana, terutama pe kegeluhen masa depanna, terutama guna kegeluhen anak-anakna kerinana. Tuhan Dibata si napati ia kerinana. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur.